Mrak. Alo, sine! Bud se! Halo! Šta je ta, šta je bolambio? Fuj! Fuj, gdje otvori taj grozd? Fuj, taj jesi ovo prno, šta je ovo? Otvori taj grozd da se izrači, čuja prno, pa ti prno... Kako spavo ti naprdio cijelu sobu. Ma ko je bolam prdio, to si ti prdio, nisam ja prdio, budalo jedna, ti isprdio. Idi prozor, otvori da se izrači. Tajo, slušaj, ja da sam prdio, ja prozor otvorio, ja znam kako moje... E, slušaj, ja znam svoje prdeže. Oj, kako smrdi, fuj, odo ja dole, ne može se utrpiti, a ješ čovjek prno, majko, moja mila. Oj, mama, tajo, pa gdje mama, tajo? Mama radi, čuj gdje je mama. A na poslu, joj, ja i zaboravio čovječ. Idi presvuce, hajde. Čeće bolam presklad, čeće sad bolam sluti čovječ. Pa u školu, sine. Ma kako bolam taj u školu, nemoj me zezat, bolam. Šta je bilo? Ne može to tako tajo, pa nećeš u školu danas, pa neću životam ti kažem. Pa moraš, sine, u školu. Uvijek moram problema imat s njim za školu. Šta ću u školu, jesam fino rekao, nema u školi ništa. Čitaš, pišeš. Ma, jel ti mene zezaš taj, pa što ti nisi išao u školu kad si mogu, daj mi reci. Ma ko nije išao? Pa ti misliš meni mama nije rekla, jel? Šuti bo. Viće mama izbacila ga iz škole, viću. Ma nije mene mama ni znala tad. Ma, pa nije te znala, ti joj pričao budala, pa ti misliš ja ne znam, jel? Ja, pa i da jesam ne bi to pričao. Jel stvarno moram ići? Id se presvuci, ja moraš. Ovako je dobro, tajo, sine, vidi me, sine, drugarca došla po tebe, tajo, ne smijem ja više imat drugarice. Ma, ha? Jesu ti rekao? Ne smijem, a? Ma, sine, jesu ti? Ma tajo, budalo, ako me razumiješ, ne znam šta ima novo, nisam ti ja pričao ništa, pa pazi. Šta tu ima novo da ti drugarice ne smiješ imati? Nemoj se ljudi, bola, tajo, ja našao curu, bola, znaš kaka je. Joj, dobra je tajo. Pa što mi nisi rekao? Ma tajo, pa kada ću te reći, bola, kada ti kažem, slušaj, ali ima jedno malo. A kad si je našao? Pa našao je, pa ima brat jedno 5 dana tajo. Brat, 5 dana. Kakvu manu, šta si? Jo, pa vidit ćeš manu, mislim dobra je ona, nemoj ti, stvarno je dobra, znaš. Znači, i cura sa manom, nešto ne vjerujem. Ma slušaj, bolam tajo, mislim mana, nije to za mene mana, možda će te bit mana, razumiješ? Ma sve će te samo kazat, upoznat ćete s njom posle škuli, znaš. Dobro, hajmo onda sine u školu, hajde, ako ne ideš s drugaricom, sad će vam nju reći da ide. Pa ćemo mi zajedno sami. Ma tajo, nemoj ti me, slušaj, tajo. Halo, halo. Eno je odšla ona dole, budalo, čeka me ispred kuće. Slušaj, budalo, slušaj. Te molim, te reci joj ovako, znači, ne može nešto tam vam, neće danas nići u školu, znaš, ne smijem. Mislim, treba imat drugarice sa strana, razumijem. A šta ću ja reći, nemoj ti njemu prilazit, on je bolestan, pa da ne bi na tebe prešlo. E, može, bravo. Eto, sine, rekao sam joj, znači, otišla je ona sama, tako Pazi, šta si joj tačno rekao da znam ja? Pa, kaže mi ovako, znači, slušaj me, Lejla, moj sin je malo bolestan i da ne bi prešlo na tebe slučajno... Ma šta bolam bolestan, budaletino jedna, pa šta hoćeš sad da te ubijem? Hoćeš sad da te ubijem? Pa što, šta sam rekao ružno? Pa budalo, sad će pričat po školi tamo, razumiješ da sam ja bolestan, mo bolam, alo bolam, nemoj... Pa nije da si bolestan, nego razbolio se pa da ne bi slučajno prešlo na nju, razumiješ ti mene? Dobro, taj, dobro, ajmo onda u školu, slušaj, ma kad je vidiš, ima, i tebi će se sviđat, to ćeš 100%. Šta meni da se sviđa tvoja cura? Pa viće šta je, rekao sam ti sve ćeš da vidiš, ali posle škole. Oj, tajo. Šta je, sine? Oj, vidi dobri žena danas po gradi. Pa ti reče, sine, ne smiješ imat drugarce. Ma bolam, pa ne smijem, razumiješ ti mene, da me ona slučajno ne vidi, ali smijem ja komentar sad, pa to nije zabranjeno, jel tako, tajo? Dobro, idi, sine, ajde u školu. Ja u školu, malo tamo. Ajde, ja ću tebe, ja ću biti ovdje u gradu, pa ću doći od kad budeš ti trebao završiti. Tajo, pazi, bolam, nemoj ko svaki ići, razumiješ me šta ti pričam, bolam. Ako mama sazna ubit... Jeste, braćo, jeste, kako ste, Jesse, učitelju, jesi dobro učitelju, joj, jesi ružan, svaki dan ti sve ružniji, joj, vidi Harija, Jesse, Harry, joj, međede jedan, da vidim, vidi ove budale, pa gdje ti meni reci ljudino, jesi ti normalan čovjek, pa šta, pa budalo jedan ti nemčiš iz tog čoška, bolam, pa ti nisi zdrav, pa nema, ovo je sve izludlo, moje brate, joj, učitelju, ja malo došao u školu, slušaj, ne bi ja iskren da ti budem dolazio,
al taj me natjerao, šta ću, šta ću, inače učitelj, našao sam novu curu, joj, i učitelju, znači malo je starija kuka, al valja, ma joj. Gdje je ona moja budala? A tu si! Halo! Halo, sine! Molim taj, Šta radiš? Šta je bilo? Oj, šuti bolan, šta je bilo? Pa zaspo! Ma imali čas taj. Aha, pa čuj, imali čas, sad ti spavao. To bilo taj ko može duže spavao, bolan, pa jel mi ne vjeruješ života? Aha, dobro, hajmo kući, nema mrake već, vrijeme je kuće da ide. Joj, pa to je bolan, ne možemo kući, kako je kući taj? Mislim, ti možeš ići kući što se mene tiče. Pa to je bolan, hoćeš da te upoznam s ovom svojom malom ili nećeš? Sine, 8 sati je. Pa što imaš ovo? Sat vremena, znači do 9 da skuć nema došlo. To taj, ne može, ova moja je stroga. Stroga taj je da valja. Stroga? Taj je, slušaj. Aj, molim te da me upoznaju s njom, da je vidim. Upoznaš ja tebe, taj nije to problem, ali nemoj što se ako bor, dobit ćeš i batina, razumiješ? Ja, do batina, sine. Ajde, gdje te cura? Ba, evo sad ćeš vidjeti, ajde ovamo, prati me. Ajde, taj je bolan, jel ideš? Evo, sine, idem. Jesse. Evo Tajo, ovo je moj Tajo, poznaj ga. Ovo je moj Tajo ovdje. Šta? Tajo je volja, vidi koke, vidi kakve. Ko je ovo, sine? Pa Tajo, to mi je cura Tajo. Ovo ti cura, halo? Pa, što je bilo? Što je bilo? Da ti meni reci koliko ti godina imaš. Ma nema Tajo, pa to je jedna, ma Tajo, to, odvam Tajo. Šta je bilo? Pa to je, razumiješ, jedna od mahana, mislim, nije za mene, za tebe možda jest, razumiješ? To je mana, slušaj me, gdje me pogledaj samo, stani tu na mjestu. Gledam to. Stani na mjestu, zato gledam. Šamarče! Pa jes normalna ti. Čekaj, stani. Halo ti, mala! Slušaj me ovako, još jednom se približi. Ma ne diraj malu bombu, ne ljuće na tebe to. Nogom u glavu ću te nabiti, s noge na nogu ću te baciti. Ma što ti je bolan, još normalna. Još jednom priđi mom sinu i neće ti biti dobro. Ma to je bolan, neću taj, ja sam s njom. Ma to je bolan. Šta si ti s njom? Pa to je, da vidi, odvam. Dobro, ili si s njom ili si sa mnom? Ma da vidiš bolan kuće u njej bolan. Joj, dobra je. Ma ne zanima me kuća sine, ne zanima me kuća. Šta si ti, neka ovdje, šta si? Pa šta sam bolan, to je sviđao, mislim ono, razumiješ, svidjela vam se mala na prvi pogled i ja sam njoj, to je ljubav bila neuništiva, razumiješ me? Slušaj ti mene, imaš ti školu, imaš drugarce, one ti mogu biti cure mali, ma ovo, ma ovo kravetna mati, neka je odšla, tako je treba, imaš curica, imaš onu drugarcu Lejlu, ona je baš fina za tebe. To je bolan, nema, ono je, razumiješ ti mene, malo godina, to je bolan, neiskusno, vidiš ovo. Tebe, neiskusno, nogom ću te nabiti, dolaz kući idem, nemoj molim, odmah kući idem, dolaz za vama. Nemoj, to je meni stvarno nije jasno, zašto ti ljutiš na mene, zašto, ajde mi objasni zašto. Kako ti nije jasno, dobro, ajde, nema veze, bit će ti jasno kad ostariš malo, kad malo godina budeš dobio, znači bit će ti jasno. Ali te ti meni objasni, šta ti imaš protiv tog što je malo mala starija od mene, mislim ona je tu, razumiješ. Ajde da je ona malo starija, ona skoro starija od mene. Pa nije bolan, ma nije taj bolan skoro starija, pa razlika je pa jedno 3 mjeseca taj, nije više. Pa, hoćeš da te nogom nabim. Nemoj taj, nemoj molim, ta. U kuću sad da ideš, zadaću, znači da ispišeš, nemoj, da učiš zadać. Malo. Ja, u kuću, aj u kuću odmah. Ma Boga mi, ja ću me policiju pozvati. Sine, slušaj me ovako. Ma šta si to rekao, taj, kako policiju, nemoj da si u policiju, slušaj me ovako. Znači, ti se ljutio, ne ljutio, ja se s njom pomirit. Znači, slušaj me, slušaj taj, kuća. Imaš se ti s njom, šta mirit kad policiju, ja njoj pozovim. Nema, taj, ne može. Kad nju policija u zatvor, nimaš ti sluš, šta se s njom tražiti. Halo, bolan, da ti vidiš kuće u male, vidiš ovu našu kuću, znači njine je dva pt već. Šta se toliko napalio na kuću, šut, ajde da napravim ovamo da jedeš, dolazi dole. Pa sad zadaća, sad, oj čovjeka, ne znaš ni ti, ma stvarno ne znaš ni ti više šta hoćeš. Tišina, sjedaj tu na stolcu. Joj, neka mala. Šta mala, eto ti hot dog, napravio sam ti pojedi tu. Jebote hot dog. Ostaj me mala na tebe, bola. Pojedi tu, ideš na spavanje, hajde. Ne moj mi spavanja, ne moj mi. Ajmo da spavaš, ajde neka sine, znači dođi, bit će malih, ništa ti ne brini. Dakle je život, jedna mala dođe, druga ode, treća dođe. Bježi od mene, bježi od mene, slušaj, izlazi iz sobe, nemoj da si mi se obratio više. Nemoj da si mi se obratio, reći te mami za ovu, bježi napad. Reći ću ja tebe mami za ovu. Nemoj, malim te, nemoj.
Nemoj, neću nikad više. Ajde, let's spavaj. Evo, voda spavat. Joj, ućam na tebe taj. Let's spavaj, bit će malih. Joj, sine moj, bit će malih.